Yeah. Yeah. A ni'n fyw, croeso i'r stream. Heddiw, ni'n mynd I bod yn chwarae trwy'r gemau Bomberman. Yes. Super Bomberman series, achos mae yna Bomberman ar y NES. Oh, so, right dweud, SNES, Super Nintendo Bomberman series. Super Bomberman series. Super Bomberman. Sorry. A ni'n chwarae fe'r ar multiplayer sy'n eitha cool. Oh, you bitch. Ho, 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 ho. Take that thick. Griffy. So yeah, Dwi'n clywed un rhywbeth. Dwi'n clywed un rhywbeth. Ar y top chwith, ti gallu rhoi y sound ar y... O na, dwi wedi trap fy hun! Top chwith, mae'n fel, like, little speaker. Os ti'n gwasgu hynna fi hwnna soon. Oh, bitch. Yeah! Speaker, Na, hwn yn true annoying. Hwn yn annoying. Mae cerddoriaeth yn ail adroddus ers tegwch. Ond dwi'n caru fe, ond os ti ddim yn hoffi, ie. Oh, damn. Right. Yeah, Oh. so... Oh my god! Fi'n cael un. Oh, damn! Pwy ni cael yn y chat heddiw, unrhyw un yma eto? Dwi'n meddwl gweld e. Sad. Big sad. O'n i'n tempted I edrych yn gyflym ar Twitch, ond o'n I gormod mewn i'r gêm I... Oh! Ca. I gymryd y risk. Oh! Run! Oh! Oh! Go on, Oh, no, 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 no! Yes! Owain wedi... O, bron wedi e. Owain angen un mwy. O. Victory. Oh. So close. It was close, but it was no calling. Oh. Ooh, yeah! Nice. Good. Good. Oh, mae'n level peg in him. Oh. Agos. This is my time to shine. No! Right, just pai gadael o wain ennill. Na, gal fi ennill. Take pity on me. Oh, mae'n lagging. Yes! Dyn lagging am ti? Na. O, ni'n clywed popeth nawr. Owain wedi enni. Diolch Fi newid darganfod sut I drop o bom fi, so fi'n hapus nawr. Mae'n cymryd fel y round olaf. Ti trwy pob ren, pob road, as I gwrando. Pedwar. Oh, damn. Oh. Yn y Oh, gallu... dear. Oh, Mynd yeah. nôl. Ni'n mynd nôl. Sit. Question though. Ia, chwarae'ch blaen. Dwi'n gweld tactics. No, and the thing yw... Oh, right, okay. So ti ddim yn chwarae. Yn un yma. Dwi'n gweld tactics. Ooh. So loud. Wow. Wow, mae fe'n mynd yn cyflym iawn yn dywe. Yeah. Yay. Fi'n credu nes I lladd dy hun fan o. Yeah, rwyfion. Rwyfion. Ha. Nerd. Oh, good. Oh. Oh, dear. Oh, Haha. Oh! No! Fi'n ennill! Oh, yay! Losers! Losers! Okay. Oh. Oh, no. No! Yes! Oh! look it. What a mor lwcus. Luck. Diolch, Morgan. Oh, piss.
Oedd hwnna'n good. Hyn y party game, eitha cool. Ie, mae'n good. Fi'n credu bydd yn gwerth i ni trio lefelau fel stages gwahanol hefyd. So ni gyda... Ie. Falle bydd gyda ni cerddoriaeth gwahanol wedyn hefyd. Fi'n mynd siŵr. Oh, Sneaky. Ah! Ball! Baloney. Yes. Dash. Hey, diolch James. Di carfod mewn I hwnna. I'm gonna come up there and... Oh, stupid effects. Oh. Rhaid mae fydd o yn chwarae hyn trwy'r dydd. That's how he's so good. Wedi bod yn ymarfer am o leia awr fi'n credu. Yeah. Nerd. Okay, na ni newid hwnna nôl. Oops. Okay. Ydyn ni gallu newid y lleoliad achos... Ie, newid y lleoliad I... O, mae'n edrych yn cool. O, beth os ni'n mynd trwy pob lleoliad? So, nawn ni dechrau gyda'r classic. Ie. A gweithio trwy'r stages, a nawn ni cadw tali o pwy sy'n ennill. Hang on. Beth? O, ni angen, like, destroyo ei hun, ydyn ni? Ie. Ah. O, o'n i'n disgwyl I cerddoriaeth newid, ond amlwg, ond ma'n I na. Hey! Nerd! Rwy'n ddim yn gallu ffitio'r un, like, pymtheg eiliad o'r cerddoriaeth ar y cartridge, obviously. Mae'n catchy, though. Wedi gau mewn di? Yn Morgan? Hwnnw? Sod off. Oh, cach. Eisiau ennill un. Nice. Gosh. Nice one. Unig ffordd fi ennill un o. Rwy'n fy bom fi'n dud. Beth ti hwnna'n... Oh, Ti'n dead. rwy'n stuck. Rwy'n methu roi lawr o bombs. Good, good. Dewch am man, accept your fate as a man. Oh, No! You oh, bitch. God. Lion sod. Ah! Dwi methu fwy unrhyw beth lawr. Rwy fi methu! Oh, Whatever. BS. Whatever. BS. Rwy fi'n roi lawr bom a rwy fe'n dud. Cowardly way of... Oh, na. Cowardly. Oh, A wine. wedyn rwy'n rhywun yn dinistio'r dud fi, a Oh, wedyn rwy fi yes. dud fi. Cowardly. Yeah. Oh, no, no! Oh, Nice. dwi'n siarad fi. 50 skull. Oh god. Beth hwnna? Oh, ti'n mynd I marw, bwyd? Na, rwy'n good. Rhaid ti? Ti wedi marw? Are you sure about that? No. Oh, mae cerddoriaeth yn mor... Fi'n caru fe. Oh, issues.
Oh my gosh. Oh, edrych. O! Mae'r walls yn closing. The sky is falling. The sky is Oh. falling. Yes! Oh, Minesweeper. Oh, Come dwi'n... on there. Fy ni gyd fel hyn yn y diwedd, though. Yeah. Well, oh yes! Diddly-doo. Give a dog a bone. Churchill. Duck. Oh no! Dwi'n gadw hun. Yeah. Oh, my controller fi'n bugger out. What the f... Poso? No way! Cheat. Pwy Cheat. oedd wedi poso? Cheat. Fi wedi gweud falle fi nes i accidentally gwisgo shit. Oh, accidentally, accidentally. Ddim No yn gwybod way. y control. Bydden ni ddim wedi marw os bydde ti ddim... Hwna'n ridiculous. Ydy hwn yn Right, valid I'm ready tactic? to holiad fi nôl nawr, Josh. That's it. Get out. For unrhyw constellation, o'n i Mae'n ddim yn gwybod be o'n i'n neud fyna. Mae'n called tactical pause. Yeah, tactical. Tactical pause incoming. Dyna beth ni'n neud gyda fel wrestling games oedd e, Josh. Fi'n deall na, fi'n cael insight i personoliaeth ti nawr. Bod honest, nes i gwasgu'r up button a nes i accidentally gwasgu'r pause button. Ti'n peth fi. Mae'n ffain. Just paid byth a neud e eto, I Josh. ddim. Ooh la la. Oh, sut ti'n actually cicio fe, though? Just Pa cerdded button? mewn i fe. Ah, okay, hwnna'n ffain. Oh! Roedd hwnna'n cool. Tactic. Dwi'n dysgu hwnna. A ni cael unrhyw yn y chat heddiw? Na, mae 3 person yn gwylio, ond sneb yn chatio. Ond ydy chat yn gallu bod ar ochr dde, lle mae'n dweud SNES party? Yep, rwy wedi rhoi rwy Hwnna'n wedi cool. position o fel yna. Ie, fi'n eitha hoffi'r fformat y cosmi.io yma. Yeah. Oh no! Ah! Hey! Oh, no, no. Oh, thought. Ah. Whew. Mae hyn yn agos iawn. Oh, Yeah. I won nothing. Yeah, well, rhwng ni. Oh yeah, distinction. Chi wedi bod yn gwylio rai o Last of Us Part 2 streams? No. No way. Rwy'n cadw hwnna. I O, fi beth yw- chwarae. Beth yw digwydd yw hyn? Pawb yn marw! No! Dwi'n pwnio? Dwi'n gallu pwnio rhywun? Just bump o mewn i nhw. Oh! Sut ti'n... Double Oh, kill! Sut ti'n gwthio'r bombs? Ti angen pigo lan un o'r power-ups. Oh, Ah. screw you. Yeah! Gath hun. Ah! Aha. Rwy'n yn edrych. Rwy'n fi ddim yn gwylio beth rwy'n gwneud. Oh. Sorry. Oh! Bob om. Lamau! Come on. Oh, dwi'n gadw hun. Sad. What neat.
Yes. Hmm? Be? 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 Cach. Oh. Smell nice. Well. Weh. Oh, I'm raging. Oh, I'm raging. Yn marw nawr efo stupidity fi. Wel, mae'n llawer o... No! Beth mae rai o'r power-ups yn neud? Fi'n gwybod yr un cicio yn eitha amlwg, ond beth yw'r yr un... Llat yr hun a ffeindio O'n i allan. Rhaid mae right. rollerblades gwneud ti cerdded yn gyflymach. Sa'n siŵr beth yw boxing glove yn gwneud, ddo. Na fi. Oh. Oh! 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 Pwy oedd yn ennill? Pwy oedd yn ennill? Oh? Oh? Draw! Oh, draw. Oh, Oh. shit! Oh. So neb yn ennill? Mae'n silly. So mae fel reset. Mae hwnna'n anheg. Mae'n Yeah. dau cael pwynt. Na, I should have had that. I got 0. Na. Mynd lawr. Na. Oh, beth oedd digwydd? Wel, mae James wedi mynd. Dwi di ennill. Oh, diolch. Sorry, mae rwyf o webcam ti wedi freeze. Na, dwi'n cael pwdi. Nawr, mae'n siom. Ow! Ah! Come O, on. un arall. Pull yourself together, man. Oh! Dwi'n nôl mewn. Haha. Oh no! O na, sut? La haha! Yw'r glas? Teabag. Sut nes ti... Because I'm fast as fuck. Oh. Jay. Oh, it's just... Oh! Dwi di ennill! Dwi di ennill! Nice. Ddim yn hapus. That's like, they were the best day of my life. Oh! Dead man. Oh. Dwi'n invisible. Oh. Oh na, rwy ddim yn gwneud yn da nawr. Ble dwi? Chwarae'n gwael. Ti di marw? O na, ti fanna. Ti invisible, be? Oh, James. I got you, man. Oh! Oh no. Spams. Another one. Okay. I'm gonna DJ Khaled mewn with hyn. DJ Khaled. DJ Alex in the mix. Now you're gone. Oh, ti'n gweld y bon. Oh! Have you true time of the missile explosion on, you know? Oh.
ti'n neud? Acteg hwnna o. Sa'n siŵr. Ah, man. Okay. Wedi ennill round 1. Victory. Victory ennill. Pwyd i piws. Pwyd i piws. Di. It wasn't me, so... A dyna fi. Okay. Ah. Come on. Ni'n barod am y stage 3 achos ni wedi gwneud stage 2. Pwy'n enillodd stage 2, actually? Fi, Pan yn ti? Oh, yeah. okay. So, 1-1. Right. Bydd e'n gret os ni'n gallu newid y tune, though. Oh my Right. god, yeah. Fi'n credu fi tipyn bach yn addicted i'r tune erbyn hyn, though, ond... Mae'n eich chi'n cyffroes iawn. Os ti'n dweud, so. Yeah. Oh, no! Okay, then. Beth yn y byd? Ti'n gallu bounsio nhw drosodd, ma' hwnna'n cool. Sut? Cheating. Sut ti'n neud hwnna? Neu nhw'n just random? I'm random. Oh. Lladd ei hun. Woo! Luck. Luck. Roedd dim look fan'na, just pure skills. Sure, a dwi'n Gandhi. Oh, no! Oh! No! Oh my god, y dau yn un stupid fanna. Oh my god. Nice. Ochr arall y map yn helpu. Ha! Iawn. Sut ti'n... Pa pick-up i fi Oh, i come gyda'r on. bombs? Mae'n yr un gweld mae'n fel cico. Ah. Makes sense. Nice. Diolch. Oh, come on. Bol... Ah, dwi ddim yn salty. Oh, come on. Ah. Ofnadwy. Da ni'n neud fel banzai. Fel betio nawr pwy chi'n credu sy'n mynd i ennill. Yeah. Now! Banzai! Oh, bad luck o wain. Lol. Rwy'n fi'n redig y rhoi syth mewn i hynna. Oh, Yeah, ti'n rhi... fi hyderus. Yeah. Oh. Beth am galw fi ennill un? Oh. O, na. Oh! Oedd hwnna'n lwcus achos o'n i wedi cael y thing cyflym yna. Dyn ni ddim... Ah! Oedd na categori ar Twitch o ar gyfer Bomberman, Super Bomberman. Rwy'n meddwl rwy'n wedi sewa. O, hwnna'n cool. Chos...
I suppose mae yna speedrunners a stuff, so... Yeah, gallai fo. Yeah. Oh! Mae hwn yn tense. Yeah. Oh! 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 Oh man. Ding. Let me just check os we're ready. So there. I'm good. Ah, did you matter? Yeah, Super Bomberman. Oh. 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 Oh, yeah, Nah. Oh, oh wow. No! Oh, dyna'n agos. Oh no! No! Rwy'n mynd o! Ha! Lol. Oh! Good. Oof. Dal mewn e. O, ein dim ond un mwy. Fi'n Un. gwybod, fi'n gwybod. Easy. Rwy'n mynd yn hawdd. Arno ti'n gael. Oh no! Oh dear. Oh, dyna'n lwcus. Skill, mate. Jim. Oh, my controller video try ban. No! Yes, Aha. dyna'n Wireless controllers. Oh my god! Yes! My controller fi dal ddim yn gweithio. What? Oh, no, mae Oh, whatever. Oh, ti wastad yn neud rhywbeth fel na. What? Oh, fi'n cwmpo. Oh, mae wedi poso. Oh, yr O, internet. dwi methu symud. O, dwi methu plant o'r bombs. Da un, oce, da un i Owain. Os ti'n cadw tabs neu gwylio, just i pawb gwybod. Fi'n eraill ar fy control fi ddim hyd yn oed yn Oh, gweithio. whatever. Paid bod y person yna. Oh, paid. Please. What? God. Ah! Oh, my mae yna God. fel teleports. Yn gwahanol. Dim hoffi hyn. Whole Hynny. game, you can Confusing. whistle Dixie. Fi'n gwybod Oh, mae jyst yn trampoline. Mae jyst yn trampoline. Okay, gyda fi ddim yn teleport. Mae hwn yn ffordd dda o osgoi unrhyw bombs. Ti jyst neidio yn yr awyr. Yeah, beth ti angen time o fe yn da, ddo. Oh, yeah, yeah. Hwna'n wir. Okay. Wait a sec. Beth os ti'n rhoi? Ti'n siarad neud hynna? Siarad fi na. Okay. Okay, beth os ni'n rhoi? Oh, okay, fi'n gweld.
Rwy'n rhi ti fyna wain yn jump ar y trampoline lle rhoi bombs ar ein gilydd. Yeah. Oh my gosh. O na, Dwi ddim yn offi lefel ma. Na, mae'n really galed I actually symud. You. Oh, di lwgus fyna. Mae'n risg. Oh, fi kind of stuck now, fi'n credu. Oh, right, okay. Oh, no, you bastard. Get off! Oh, no, you pama! Rwy'n fi glanio nôl! James. Yeah? Cool it, mate. Nah, I find pleasure in other people's pain. Mae'n good. It's like, yeah, fair. Oh my gosh. Hwna agos. Oh, God. O, Oh! Uh-oh. Oh! o. Mae hwnna'n Draw. flawed ond dyw e, y draw system yma. I just, silly. Should be Ah. A nôl â ni. Whee! boom. Oh. Boom. Oh, na, rwy'n stuck edrych ar methu rhoi bomb lawr. Oh yeah, like last Edrych! time. Oh, Rwy'n gwasgu classic. ba! Mae ddim byd yn digwydd. Classic o wain. Edrych! Rwy'n i roi... Woo! Every nerd mae wedi towi. Rwy'n redig allan o bombs. Beth yw'n bod yn... Oh! Oedd hwnna'n good move. Oh. Er tegwch chi, James. Oedd hwnna'n... Yes. Bow before my greatness. Nah. You will call me Dad. You will call me God. Dad. Oh. Whee! Did him off here trampolines yma? They're annoying. Yeah, no, really, and Oh! Got him! Dun dun. Dun dun dun. Pŵr y bombs. Fi'n siarad gythio nhw, a jyst ddim yn hyd unrhyw beth I fi. Ti angen Ti- pigo lan y power-up. A Ti'n edrych ffain. fel troed yn cico. Icio, ie. Gedi. Oh, Oh. ni'n omen. Oh! Oh. Boink. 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 No, boink. Oh, I didn't boink. You boinked too soon. No, the control wedi troi bant eto. Stop! Plug him in. Yeah, fi angen plug o hwnna. Ti'n chwarae'n gwell pan mae controller ti off anyway, o, so ti'n okay. A di hwnna compliment neu insult? Fi ddim yn siŵr, fi jyst yn credu mae fe'n fel half reality. Fi ddim yn credu mae fe wedi cael ei anelu fel dis neu unrhyw beth. Fe jyst dyna sy'n digwydd. Pob tro mae fe'n mynd off, o rhywun yn arall yn lladdu hunain. So, rwgi neu beth. Props i'r controller though, mae o'n like... Come on. Should we cat in? Lamau. No! Oh. Oh, sit
y ti gyda gymaint o bombs sy'n mynd boom, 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 boom. Arbed o lan. Leave fe. Ti'n chi pigo lan bombs? A ti'n just a spammo. Green tubby tatas. Still byw ar y mynydd fi. Have the bombs. A ti. Dwi'n mynd i blow up pethau lan. O na. O na. Efo fy bombs ar y mynydd. Di hwn fi. Oh, na! A ti. Oh, yeah. Okay, cool it, Kool-Aid man. Oh, oh. Oh, oh. Oh, out. Yeah! Nice. Son. Oedd that just a luck. Trampoline na. Ti'n Lamau. gweld hwnna? Rwy'n... Mama's telling me no, but my body, my body's telling me yes. Pa can ydi hwnna? Haha, you came into my trap. Yeah. I'm a viper. Dwi newydd cael yn expected error, beth sy'n yn fi wneud. O. Just arrows. Ateb yn ei disgwyl. Rwy'n refresher tudalen pryd rwy'n hwnna'n Yeah. fi. There we go. Ti'n neud hwnna. O, mae wedi mynd. Yeah. Fi'n siŵr bydd e'n dod nôl. O beth sy'n... Ni'n lwcus achos mae gyda ni'r Discord sydd yn annibynnol o'r actual program though, so y le ni gallu clywed e. Yeah. Beth ti'n like little tan pobl yn gwneud? Nhw'n actually gwneud unrhyw beth? Like that power? Fi ddim yn siŵr, fi ddim wedi gweithio... Ww... Fi wedi gweithio fe mas eto. Ow! No! No. Un munud. Hey, shwmai Kieran, sut wyt ti? Mae'r game yn really hwyl, actually. Yeah. Rwy sec, mae... Josh yw'r coch. Yeah. Wel, oren. Oren, glas. ble mae Dwi'n glas. cam ti wedi mynd? O, fi Ble? fe angen troi yn ôl arno. Ti angen troi'r camera ti nôl ar Josh. Mae'n Bad. top. Dwi wedi marw. Yr un sy'n edrych fel camera. Yes, sorry fi there. Mae gemau yma ddim mor dda os ti ddim gyda ymateb y person arall wrth i ti curo nhw. Fel, yeah! I want to see the tears in their eyes. Yeah. Oh, Mama's. I fod honest am Morgan, nes i fach o suicide run, nes i just rhoi loads of bombs lawr y gweithio ni'n cael ti. Josh, mae amser ti roi camera ti ar. Ymlaen, dwi wedi rhoi e. No, ni'n methu gweld e. Na. A na neud refresh arach am hynny. Oh. Okay. O, dyna ti. Felly gweld ti nawr. Hey. Oh, Oh, yeah. sugar though. Mae controller fi di... Fi neud o wain nawr, fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Rwy'n sec, Mae- fi'n controller 2, dyna pam. ti wedi disappear o, Morgan. Oh, Yeah. okay, dyma fi. This is me! Methu gweld ti. Oh, god. O, dwi wedi marw. Ti'n gallu gweld fi nawr? Na. Come on. Referee. Come on, Red. Ti'n off y trampoline ma. Dyna ti. Oh, I can use the trampoline bot. Bym off your trampolines.
O, O na, yn mynd i dod nawr cyn bo hir. O na, fi di ennill, yay! Peidiwch acto mor surprised Morgan. O'n i yn, actually. Yn da un, ti'n ennill hyd yma, o. Woo! Series prestigious yma o'r Super Bomberman. O, ie, fi di gweld y dud yna eto, mae dud... Oh, sure. Oh, yeah, yeah. Peddling the lie. Dud, pa dud? Dud. Wel, edrych ar sgrin nawr. Oh, oedd e just yn delayed. Oh, Okay. oh. Sure, sure. How fortunate. Chooser! Na. O, mae'n really agos. Yeah. Un mwy o wain a bydd e'n 3-1 yn y cyfres. Oh, balls. Super Bomberman. Yeah! Oh yeah. Super Owain man. Oh na. Oh, Wyt ti bomber, Owen? Ti'n bomber nawr, ti? No, no! HM, government. Owen's bomber. No, no. Ah! Oof! o, trampoline. Oh, my trampolines hyn yn mor infuriating. Gal fi mynd lawr, my god. Oh! Dun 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 dun. Oh, Owen's been. Hurry! Yes! Oh! Lol. Damn trampolines. What? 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 O, bydd rhaid i Kira wneud reclip o hwnna, achos sain deall sut nes i ennill fan'na chwaith. Fi ddim yn gwybod. Oedd hwnna nuts. Hold on. Ti'n ennill efo glitch fod. Wel, beth pa bynnag ffordd, neu cymryd e. The SNES gods looked down on you. Ie, dyna pam. Ti wedi gwneud rhywbeth i upsetio nhw. Oh, na. Y dywiau SNES. Mae'n atgoffa fi o'r y puzzle mewn Pokemon Red neu Glass lle ti angen mynd i, fel... Ti'n gwybod fel teleport things? Fi'n Pa gwybod pa level beth. hwnna? Ti'n gwybod y boss fan yn erbyn Giovanni a mae gyda nhw fel Yeah. teleport system neu ti'n slido like ia. Sa'n siŵr, heb di chwarae y Alright. game fully. Beth? Ti'n gyfaddau hwnna ar stream? Beth? Sorry! A joke. This is the tail. Oh, the walls are closing in. Wel, rwy'n mewn y canol. Oh. The walls stop closing in. Diolch. Oh, yeah, dau. Okay, stage nesa. Rwy'n Neu- taflu hwnna i ffwrdd ar fyna. Ni'n neud beth like a best of 3, neu? Wel, os ti'n mynd yn fed up gyda hwn, ni gallu symud ymlaen y Bomberman 2, ond fi'n credu, man yma, os ti eisiau, ni gallu mynd ennill llai o things, like 3, best of 3, a... Ie, bydd ni'n gyflymach. Okay, nôl. O, team player 1, fi'n credu ti angen neud... Gwasgu Y, fi'n credu. So, bydd hwnna... Na, X, sorry, yr un top. Mae ddim gwneud rhywbeth.
Ydy e? Ni jyst eisiau mynd nôl. O, mae'n start i fi. Okay. Oh, Oh. Oh, no trampoline there, oh. na. Just Ydw i'n gwasg ar reset. Yeah, there we Oh. go. Right, mae angen load o Romeo. Fine. Super Bomberman 1. Yeah. Nice. Battle mode. Dyna ti. A wedyn mynd 3-win match. Yeah, no'n well. Past stage. Oh yeah, ni ddim di wneud stage 2, ydyn ni? Oh yeah, ni wedi gyntaf, so ni ar stage 5? Belt. Yeah. Yeah, 5. Ooh. Diddorol. No. Yr un stack ar fyna. Beth yw'r blue? Sa'n siwr, mae rhywun conveyor belts neu rhywbeth. Wyt ti'n gallu rhoi o bomb ar fe a wedyn bydd yn symud? Na. O, dwi'n symud. Ha! Oh, come on, oedd hwnna'n class. Rwy'n hwnna'n skill. Rwy'n ti'n time o hwnna perfectly. That was legitness. That was legitness. You're what? Hei, nawr ni wedi trio fe, fi methu aros I cael fel noswaith wrestler, 4-player, 2v2, tag team ar Super Nintendo. Bydd hwnna'n hwyr. Yeah, bydd hwnna'n really cool. Rock. Oh. Oh! Nice. Let's go! Let's get ready to rumble! Danny. Let's go crazy, crazy, crazy underneath the sun. Oh. Oh na. Oof. Lawr, lawr! Oh, sorry. Ti'n gallu cicio nhw'r beth? Ooh. Oh. Fi ddim yn hoffi sut ti'n neud hwnna. Oh, dechrau cael. O, fi'n mynd I marw. Fi yn literally stuck. You. Oh. Rip-roo. Rip a roo. Yeah. Ripperoni. Pepperoni, pepperoni. Alright, we should pizza now. Fi eisiau Chinese, neu Ah, Indian o yes. Awgorfyd. Dyna beth fi Ah. eisiau. The flipping mango curry. Oh man. You know what? Ti'n achos bydd gyda restrictions a stuff, bydd e'n ffain I cael fel cwpl o bobl. Fi really, ar rhyw pwynt fi eisiau kind of cynnig e, dweud, yeah, well, dyna sesiwn misol ni'n ffain then. Yeah. Sa'n siŵr am fe, ond ie. Mae'n cool. Ah. Ydy'r takeaway hwnna ar agor? Neu... Sa'n siŵr. Dwi'n siŵr.
Hwnna'n lwcus. Ooh, Mickey. Oh! Oedd hwnna'n un am un fan'na. Na bryd fi checio, achos ma' yna takeaways ar agor gyda Just Eat a pethau. Ie, mae'r un o'r bwys fi. Ie. Fi ddim yn fan o cyw o McDonald's, ond dwi am mynd i cyw am Greg's dy Sadwrn, fi'n meddwl. Really? Mae dim ie. cyw yn y dydd. Greg's yn better than McDonald's. Pa'n ti'n mynd am? Mae yna llwyth yn haid dydd, o fi jyst moyn chicken bake. Mae hyn, fi jyst moyn... Roedd y cyws ddim mor wael fi ni fynd am un. Nice, chicken bacon lush. Rwy'n caru'r, yr un of y beans, sausage and beans. Oh, Josh. Oedd hwnna rhywbeth arall. Fi jyst mynd ar y sausage roll. Classic. Oh no! Ti'n silly. Yeah! Oedd ddim yn unrhyw synwyr, oedd y ddau ni wedi cael ei brifo gyda'r un bom, a nes ti goroesi. Mae gêm yn teimlo'n sori i fi. Oh, na. Ooh. No! Oh man, silly mistake on me. Tree die, tree die. Okay. Good. Level nesa. Stage 6. Tunnels. Oh, nice. O, ti ddim yn gallu gweld o'r tunnel. Oh, ti'n gallu rhoi bombs mewn y tunnels. O, da iawn la. O'n i'n gweld y bom. Oh. No, the backfire. Throw hwnna ar y Oh, ffordd. a ni rhywun yn a cifio mewn eto. Oh, God. Oh, James. Oh. Oh, cuddio yn y tunnel. Ble wyt ti? Rwy'n mynd I ffeindio ti. O, Diw. Ah! Llygodyn mawr yn ymddangos allan o'r tunnel. Ble dy fi? Pwy oedd yn ennill? Oh! Ah! Tactig e wedi gweithio, ddo. Oh. Yeah. Alright. a fi'n trafod fi'n
O, pwy sy'n... O! Fi'n rhoi bom yn y tunnel. Think you're clever? Yeah. Clever boy. We are the cheeky girls. Bang of a song. Yeah. Uh-oh. Mae rhywun yn heidio. Heidio? Cifio. Heidio ydy. O, dwi rhywle. Ond fel e. Remember un ar y top. Oh my god. Pam fi mor gyflym? Oh! What? Beth sy'n Oh my digwydd? God. Oh! Dwi What? ddim yn gwybod beth y Dyn dro. Rwy'n mor gan o'n ennill! Oh! Sut oedd ni fynd mor gyflym? Oh no! Oh, dwi wedi sgrwyd fy hun reit ar y dechrau. Ti'n rhaid wedi tunnel fi o wain, o'n i jyst fel panic, so ni'n dechrau rhedeg yn eitha super speed. Yeah. O, dwi'n lladdu hi'n. Oh na. Rwy'n trio plant y bom yn y tunnel. Naeth ei gweithio gyda un fi, James, ond dim gyda pwy bynnag arall oedd yna. Mae'n tried and true method. I'm the swamp people. Swamp people. Ha! O, ti'n cael fi. Dwi'n What tro fi? Perf? Os fi eisiau cuddio mewn y tunnels, fi ddim cuddio mewn y tunnels. Fel rhyw fath o peeping Tom. Ble mae y tunnels ti? O, dwi'n dead. Hwna'n sick. O, oedd hwnna'n good. Chwarae teg. Oedd hwnna'n amseru dda. Diolch. O, na, dwi'n cuddio mewn y tunnels eto. Shouldn't announce my plan to everyone. Oes unrhyw un yn y chat, o? Roedd Ciron yn dweud siamai. O, oce, cool. Siamai Kieran. No, na! Hwn yn O, Ie, mae pawb gormod mewn i canolbwyntio. Yeah. Digwydd fan hyn, mae jyst mor manic. O! Dwi ddim yn hoffi'r tunneli ma. dwi'n hoffi cuddio. Like, fossils. Mae'n i gofyn i tunnel fi. Fossils. Dun dun dun. O! Sydd ennill? Victory! Yeah. So 3-3. Ooh. Right, stage nesa. Flower Zone. Oh, tree huggers. Mae'n edrych yn gas. Oh no! Ie, So na? ni'n fel y rai drwg o Mario Bros. Yeah. Beth Ie, yw no, hynny? no, no. Oh my god, beth yw hwnna? Gardd o. It's the farmer. Are you the farmer? Go
course he's the farmer. Nhw'n tyfu nôl. O, ma' hwnna'n glyfar. Oh, Ie! marw hefyd. Tracia. Tactic da. Dod pan mae 2 person arall yn chwarae, just drop y bom ychwanegol. Gell chi gweld yr effaith fel y niwl? Yeah. Really cool. Methu gwneud unrhyw beth. Oh no! Bom fi wedi mynd yn dud. Oh, awr y gallu, yeah. What? 50 hwnna? Fi ddim yn gwybod. Gwasgu fe. Ti'n methu? Odd. Dwi wedi blow fe lan. Le. Dyn nhw ddim yn llaff ti? O no, nhw ddim. Nes i rhedeg mewn un, ond ni ddim moyn dweud as ni moyn dod yna i mantais fi yma chydig. Gyda'r bombs i'n cael y timer arno. Huh. Beth? Ti wedi ennill. Sick. Gadle fel na. Okay. Ooh. Beth yw'r bombs yma? Dim clem. Oh. O, rwy'n cael nhw na hefyd. O, ti'n gallu... Ma' nhw'n remote triggered. Os ti'n gwasgu, like, B. Gallu blow nhw lan. Josh. Ti'n tielo na eto, oedd ddim gweithio. B? O. Beth yw B? O! LOL. Oh, man. Trapped me. Dim byd gwell na de-stress chwarae Super Bomberman. O, fi ddim yn hoffi bod ar y fyna. Oh. Owain Tampin. I am untethered, my rage. O! Oh! O, nath y person bwrw bom arall I ffwrdd. O, Hwnna'n lwcus. Beth mae'r gwyneb hapus yn neud? Fel y thing tan yna. Unrhyw wedi gweithio fe mas? Dim clem. o nawr. Okay. Mae rhywun yn gwybod yn y chat gan ni gwybod. Mae'n gweud mwy o pŵer i'r bom yw e. Pan nes i'n pigo fe lan, nath y mwy o tad yn dod mas. Yn ei mwy o ffrwydrad. Ooh. Ie, mae yn hwn yna. Pam oedd fi ddim yn... Pam oedd fi'n sefyll fan'na, o mai? Ie, Pam, Owain. Pam. Pam. O! Oh my god. 4-3. Owain wedi coll. Mae'n cystadleuol. Surely, there's dim loads of rounds ar ôl yn y game yma, so hwnna'n good. Right, nawr fi'n dod i'r... Ooh, hwnna'n edrych yn diddorol. Nice. O, na, ddim o hoffi hyn.
Oh my god, mae'n really tricky i gweld. Yeah. Jeez, fi ddim hyd yn oed yn gwybod ble fi wedi dechrau. Sorry. Bendith. Os i gan, fi gan. Diolch yn fawr. Fi really ddim wedi gweld cymeriad fi. O, dyna fi. Dwi'n gwybod fi dechrau y bottom left, so dyna'r peth fi'n gwybod. Got him! Oh, I know. Oh. Come on. Neu os ti'n... O! Os ti'n beth? Os ti'n cael epilepsy, peidio gwylio hyn. Yeah. Hyn yn... ddim Bit da. late, though. Bit Yeah, fi gael y disclaimers bod cyn, yeah. Yeah. Ddim mor defnyddiol ar ôl o wain. Better late than never. Mm. Better late than never. Maybe not. Oh, oedd hwnna'n anodd. So, wyt ti'n reoli ble mae'r golau yna mynd? Na. Na, mae jyst yn random. O, mae'n rhaid yn ôl, fi'n gwybod nhw anw. O, fi'n gweld. O. Beth di hwnna? Ahaha. Mae'n arhwyad yn... Oh, na. Oh, James Reddick! James Reddick! James. Really marw. Na, rwyt ti'n dal Yeah. fyw! Really? Yeah. Oh, really marw. Really away from keyboard. Rwyt ti just sefyll fan ar y top dde. O'n i'n meddwl, a pan ys i'n gweld y symud mewn, o'n i'n panic o'n i'n fel byw game efryd. Yeah. This is like the ultimate bluff. Oh, dwi ddim yn gweld, like... Oh. Dwi'n rili llafu un. Oh. O, fi'n o'r llafu. Mantais fawr fan hyn, as dyma'r Heddiw. Yeah. Why not so much gyda'r Gwyn? Oh. O'n i'n sioct fan hynny, ni ddim yn disgwyl yna. Sy'n pause o e. Oh. Tack-head. Oh no. Tactical pause. Tactical pause. Oh no! Rwy'n fi'n edrych i ffwrdd! Oh. Well, rule number 1. Hide out of well. Oh. Oh, dwi wedi marw. So, dim off i map yma at all. Mae'n rili galed. Come on, Josh. Tatus. Da-da-dun-dun-dun. Tatus. Da-da-dun-dun-dun. Tatus. Oh man, mae wedi bod yn non-stop glawio heddiw. Ydy. Ie. Fi fel, fi moyn rhedeg hyn, o, nes i gweld y glaw yn y sy'n, na, video games, yeah. Ie, mae heddiw ddim yn dif am redeg. Na. Mae na dim dydd am de, redeg. Hashtag ban redeg. Ni'n rhedeg nawr. Bomberman, ni'n rhedeg nawr. Yeah, kind of, yeah. Mm. Pam fi'n methu rhoi rhywbeth fel?
Rwyt ti dal yn fyw, James? Dwi ddim. Wel, ti wedi marw nawr. Oh, bloody hell. Rwyt ti just sefyll fyna yn y top right e. Ah! Nice. Oh. O'n i fel, pan mae cymeriad fi methu rhedeg, o, fi'n rhedeg mewn I bom o waith. Ie, James now. Oh, James dal yna? O! Y ffaith oedd e just un golau mynd dros, achos mae'n... Ero. Probably fi. Ie, mae'n galed. O, da iawn. Ydy scores nawr, o? Dim clem. 4-4 fi'n credu. Right, stage nesa. O, dim ond 11 sydd, ys e? Ewch i'r diwedd I just gwafaint o stages sydd. Oh my god, ma'... O, ma'n 12, o, ma'n oce. Hwna ddim ryd gwael. How is Ew, it? O, hynny'n eitha syml. Yndw e? Oh my Oh god. my god. Oedd yna. Mae nhw gyd yn ffrwydro draws y map. Ti'n lwcus fyna, o. O ti ddim yn y rafel yna. Ie. Pawb yn cymryd I cynna. Ba? Ond i fi fod I Mae'n mynd I fod yn gyfneb. brothodd yn gyflym, ie. Un mwy. Oh! No! Yeah! Oh! Can you spam fe? Yeah. Na, sa'n meddwl chi, please beidio Flint. Fama. Ie, come on, dwi ddim yn cael lot o... Oh my god! Oh, what? Jesus. It's got the right be man. No! Oh! What? Jeez. Pawb just rhedeg i'r dde, gosod bombs nhw glas. Hang on, few of the enemy... Yes! On first win we, come on. First win V. Oh, God. Yeah! Yeah! O, 5-4. 5-4. Oof. You're having quite a fast pace, isn't it? Yeah. Ti ddim yn offi hwnna. Oh, dwi am, mae'n mor hawdd, spam o. Well, probably just spam our bombs and it's like... Di tap o fe cwpl o weithiau, pan sgwrs i'n spam, o'n I fel, reit, fi'n neud hwn nawr. O, hwnnw'r teleport yn dy fe. Yeah, whoops. Oh. Oh, hello. Hwyl Oh. Oh, silly boys. Oh! Get on my level. Come on, move your son of a bit. Maen nhw'n edrych eitha cute pryd nhw'n like, mynd mewn i'r teleport. It's like, wee! Yeah. Oh, damn. Aha, dwi'n lladdu hi'n. Josh, fi o wain. Oh, mae loads o goodies fanna. Just straffu Rysgo fe, rysgo fe.
Yeah. Oh. How do you get an explosion effect? Gallu mynd trwy'r portals? Mae gallu Ddim yn mynd credu. drost nhw, rwy'n meddwl? Oh. Boring. Ddim like, mewn i'r byd gwahanol. No! Rwy'n meddwl Borolocus, oh my god. Hurry up! Oh, come on. Oh, ti dal yn y gêm? Ie, wrth gwrs man. Nice job. Yeah. Ah! Dig i ffwrdd. Bless. Got full panic mode yna. Yeah. Oh, na'n harsh. Just aros i rhywun dod trwy'r portal a wedyn mynd yn off. Oh, Super... Oh! Eto, Owain a Josh. Ah! Sy'n fath o lan. Dyn ni'n cael y cap ragor. Wel, mae'n gweithio. A Oh, fi'n dod rhywun am mewn. You. Ooh, dim ond un ar ôl i. Owain basically bron a curo Super Bomberman. Bydd e wedi ennill y tournament yma then. Cyn i ni symud ymlaen at yr ail. Super Bomberman. Super Bomberman. James, ti ddim yn chwarae? oh, oh. Be fi? Yeah! Pryd oedd hi'n ennill un? Da iawn. Wyt ti curo fi yma? Da ar ôl. Yn y lefel olaf yn hyn ydy e? Na. O, un mwy. Speed zone! O, na, be o'n. O, ti'n mynd Oh yn my God. gyflym iawn. Oh. It's really gyflym. O'r pethau piws na'n lladd chi. Oh my god, hyn yn galed. What? Good. Good. Ei, noswaith dda, Dan Owen. Dyddiau hapus i chi hefyd. O, Oh my gosh, oh, mae'n redig mor gyflym. O na. O na, beth yw'r... Ti yw'r y gwyneb sydd fel penglog? Beth ydi o'na? Peng...
Sa'n siŵr. Mae'n meddwl mae'n just, like, debuff neu rhywbeth. No, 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 no! Oh! Ah! Oh no. Oh. Oh, beth sydd wedi digwydd? Oh. Oh? Oh, na. Just Josh i distrwyo. Oh, damn. Oh. Yeah! Ooh, mae'r Twitch Prime fi wedi renewal. Amser tanysgrifiad na. Oh. Oh no, mae peth wedi bygo allan. Y bom. Oh, ie, bydd fe'n blow lan mewn eiliad de, neu mae'n like really delayed. You. Ah. No. Oh, what have you trio mynd lawr o canol? Sad. What do you mean? Oh, esgysach fi. Ah! Oh, why? Yeehaw! Hey, can you give me a bar of Heddiw? Alright. Mae fe'n mor Mae'n lyflu. loud. Death Hepper. Ti ddim mewn i'r gêm gymaint os ti'n rhoi'r y volume off. Na. Dwi'n Diolch. cael cerdd o'r un fawr. Your subscription unlocked an emote. Ooh. Cool. Rwy wedi diolch I fi. Sgrifio. Diolch, Owain. Diolch o... Ooh, Darkos, pwy di hwnna? Mae ddim cael un, like... feeling ydi e. It's like, oh, thank you, me. Da iawn fy hun. Owain, eich hwnna? Ah, na! Oh! Oh. Yeah! No!
Dwi'n bod yn gwbl honest, o'n i methu rhoi unrhyw bombs lawr, sy'n jyst yn rhedeg lan y lawr. Efi Josh yn mynd i ennill un o'r tournament yma. Oh, please. Steen. Ni BGTM, dwi'n ôl yn hapus. Pam ti'n dweud BGTM, fi wastad yn meddwl Britain's Got Talent. Oh, fi methu. Uh-oh. Oh, na. Fi efo'n offi hwn. Yeah! Oh! Hey! Nice one. Nice. Da iawn, bai. Nice un. Right, Bomberman. On we roll. Bomberman. Yeah. Hapus nawr, fi di ennill Un un. sec, oes rhaid I fi rannu'r Super Bomberman 2 gyda chi gyd nawr? Rwy'n meddwl rwy just angen load of it. Ie, o'n i'n meddwl hwnna hefyd. Nawn ni trio hwnna then. Gall gweld Fi'n gweld ar sgrin, ie. Nice. Do-do. Do-do-do-do-do-do. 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 Cool. Battle game. Right, gawn ni weld beth yw'r gwahaniaeth. Ww, gallwn ni chwarae fel tîm, bydd hwnna'n gystadleuol. Bydd os ni'n trio hwnna, achos may as well, tag match. Dau i dau. Na, sorry. Gwasgu man. Yeah? Yeah, pwyd i fod o. Hapus? Right. Oh, wait a sec, pam mae'n dweud com level os ni yn chwarae gyd dim ots, oes e? Dwi'n G-bomb ma. Okay, mlaen, let's find out. Okay, game on. Party on, dudes! And be excellent. Yeah, be excellent to each other. Hey, mae'r trydydd un yn dod mas. Pwy sy'n ffroes am hwnna, fi em? Trwy gael trailer. Na, fi ddim. Mae Keanu yn edrych yn mor hen. Ydy e? Yeah, bring back beer quick, Keanu. Ie, mae angen cadw'r barf. Pa'n ydw i? Yw 10 gwylod. Rwy'n Okay. un gwyn eto. So, fi a tîm Gwyno, a ni'n erbyn y D. O, ie. Un o'r di. O na, fi'n O, fi a traffa. Owain yn erbyn James a Josh. O, mae'n mynd I bod yn diddorol. Fist hwnna. Come on! Ni'n cael bach o trophy, mae hwnna'n cool. Nice. O, chi'n crio. O. Byd y bod a dangos emosiwn. O, mwna. No! Wow, wedi gwneud mistake! Mistake. Bydd pigo lan llaw glas, fi ddim yn gwybod beth mae hwnna'n meddwl. Power-ups newydd. Ie, sa'n siŵr beth i'n hwnna fel. Actually, di fi'n Google o'n fo. Yn swnio fel rech. O, ti'n O, gallu taflu. Taflu. O, atal. Oh, yeah, gwarta. Good. Taflu na. A little sneaky fart yw e. Couple o geiriau ti Owain. Get your head in the game! Okay, mae pigo lan y
skullhead yn meddwl fi ddim yn gallu bombs Oh, no! I lawr. O! A dwi wedi marw hefyd. A fi, it's like a fi trapped. Oh, Yes! Nes di cicio fe mewn i fi. dwi'n gwybod i gallu neud hwnna. Gylan y skullhead eto. So sut ti'n defnyddio'r taflu, Josh? Ddim yn gwybod, na i fod o'n sut ti'n gwysgu... O, ti'n gwybod dal lawr, fi'n meddwl am ychydig. Fi'n siarad nawr. Na, dwi'n gwybod... Yes, fi ar keyboard. Oh, But I could taflu, fi'n meddwl ti'n gwybod... Fe dal im cwpl o... Fod honest, fi ddim yn hocal siŵr. okay. Just i gwasgu efo'n taflu. Ond mae dim ond yn gweithio unwaith o. O! Dwi wedi marw. Ydy hwn yn cyntaf fi 3? Oh. Dim clem review ddim dechrau game. Oh. Falle bod yn cyntaf fi 5 then. Oh no. Oh my god, sut ti'n taflu? Dal, cynnu, fi'n ei gweld. Dwi'n ei we. Fi'n siŵr sut fi'n taflu. Ond ti'n gallu taflu nhw dros wal ddo, so fi'n credu ti ond yn gallu defnyddio fe pam mae rhywbeth o flaen ti. O, nes ti'n neud e fanna? O, ti'n... Fi. Cool. Fi'n credu ni wedi rhoi cyntaf fi 5 te. Ydyn ni? Na. Yay, hwnna'n cool. Right, lefel nesaf. Good text i cyfieithu fan hyn, ond os na. Yeah, well, mae'n hawdd, mae cwpl o geiriau sydd. So, yeah. Tag match. Tag Ti match. eisiau cario ymlaen gyda'r tag match, neu symud i'r single match? Lan i ti. Dawdd. Okay, fine. Cool. Right. Fi fi'n nôl mewn eiliad. Okay. Ww. O, ia. Teleporters eto, fa? Yw fi'n gwybod. Falle twnnel neu... O, ie. Cyddio fe'n todal. Dwi'n yn siŵr, actually. O, teleport rhyw e. Oh. O, fi'n hoffi'r animation yna. Mae'n cool. O, ti'n meth... O, achos mae'n ia, ti'n llithro pob man. O. Okay, nawr fi'n deall. Pai gwasgu ysgol? Na, fe wedi neud o. Ddim yn gwybod ble ydw i. Canol.
llwyddo i ennill gyda Ie. Owain AFK. Hwna'n eitha da. Make me proud. Gwraps gwahanol. Rhai union yr un peth. Rwy'n nôl. Hey. Mae'n swnio fel pam ti'n gwasgu fel y ti'n gwybod y squeaker toys yna? Neu, ti'n Ie. jyst yn sefyll ar afan fel chipmunk yn gwasgu'r air allan o fe. Clywed e? Nhw'n y geiriau olaf Alvin. Simon, Theodore, do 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 do. Cerddoriaeth yn quite catchy mewn i hyn hefyd. Mae yn. Achos o'n nhw ddim yn mynd i talu allan am mwy nag un track, so o'n nhw wedi penderfynu i cael un really catchy, un i bob Super Bomberman. Yeah. Sut fi'n mynd i wneud hwn? Fi just yn stuck yn Owen, nes i Dylan fawr. basically ennill y gêm yna ar ben fi. Nice one. Dwi'n deall, o'n i'n disgwyl y ffrwydron fel like yn wwch. They were at it. Single match, na fi trio single match, achos, you know. Fi yw'r het glas. Mae'n mynd i bod yn di yr un gyda di, achos dyna oedd yr un trwy diwethaf, a mae'n mynd bach yn confusing. Yeah. Mae'n dibynnu o bag controller ti'n cael selected. Ah, oce. Rwy'n meddwl. Beth o hwn? Ooh. At the bottom left. Trap o fi'n am mewn. Sorry fy mywyd. Oh.
Oh. Ah! Oh. Oh. Yes. Oedd hwnna'n agos, though. Fair play, o. Josh, cadw I ffwrdd o'r gwrthdaro. Just... Ooh. Bron wedi clirio hyn. Oh. Yeah! Oh. Oh dear. Fi er y hun, no. Oh! Na. O, rhaid ti cerfyn reit mewn I hynna. Fi'n gwybod. A fi. Gwybod. Ah. Yeesh. O, rhoi fi rhywbeth. Oh. Damn it. Oh my god, ti'n cael yr insane un nawr. Oh! Can't be that gyda fe. So oedd oli fan... Fi'n meddwl fel like 3 bloc ydyn nhw fe, dim fel o holl ma. Yeah, ar un air yn rhoi ti'r un holl. Oh. Da iawn. Tablu na I ffwrdd. Ww, beth yw rhain? What? Oh my god, hwnna'n cool. Whoa. Oh. Yeah. Sa'n gwybod sut nes I erich hwn. No!
chess. Mae'n swnio fel y rech ti'n neud pam ti'n codi fel coes tipyn bach. Fi'n trapo fi na mewn, anyway. Oh. O, O'n i'n no. meddwl i wedi gallu fel lawr i mwy. O, dwi'n eich. Ha. Ti'n mwyn gyflymach yn rhain yma. Yeah. Yeah, it's Bomberman. Oh! Oh, nice one. Come on. Un mwy. 21 win ar Bomberman 2. Keep fi gofyn. Oh, man. Hyn y mechanic da. Yeah. Hey, ydy hyn yn automatic? Oh, mae'n dweud thanks for the Dark Ghost Official. Oh, yeah. Oh, mae'r subscription wedi unlock o'r emote. Oh, right, okay. Wedi unlock o'r emote Pride Paint. Ah. Cool. Hapus. Fi wedi ennill yn Bomberman 2. Hey, nice one. Proud iawn. Moment. Bwysig. Oh, hynna cool. Pa mechanics newydd ni'n mynd i ffeindio. Fi wedi clywed bethau da am Super Bomberman 3, actually. Achos mae yna rhyw fath o anifail ti'n gallu neidio ar cefn. A, ie, mae jyst yn gwahanol. Huh. So, rhyw bwynt os chi eisiau sgipio am y hanner awr o live. I trio fe. Beth yw hwnna? Dwi'n deall beth yw'r pethau coch ma. Sa'n siwr. O, falle os ti'n rhoi bom ar nhw, mae'n creu fel electrocution field ar y bit gwyn. Fi'n mae'n siŵr ddo. Oh dear. Oh! Ooh. Brrrr. Mae hwn yn bendant cerddoriaeth gwahanol, ydy e? Yeah, mae o'n. Wow. Dwi Da iawn, Bomberman 2. Yeah. I'm like, Multi-tracks. What? yeah. You're crazy. Oh! Oh. O, fe... Oh, cydrad. Na! Oh, jeez. Oedd e ddim yn gael fi gosod bombs eto rhaid fi rhedeg. Oh, good.
Fi'n falch o bod ti'n host y fe, achos be fi'n gweld ar sgrin fi ar y wefan yma yn wahanol iawn i beth fi'n gallu gweld ar Twitch. Ie. Mae'n really fuzzy ar un fi, so fi'n no. falch. Yeah. Ond mae ddim yn spoilo'r gameplay, really. Mae just, o ran pobl yn gwylio, mae'n probably profiad lot well. Os bydd na ddim lag, bydden ni probably gwell da fi chwarae'r game trwy Twitch. Damn. Fi'n good os ni'n gallu fel cael like random level win, ble mae'n like switch Yeah. level pob round. The randomizer feature yn really dda. Yeah. Pika pika. True. Beth os ni'n ar ôl y round, like ddim round, ond cyntaf i trio yma, ni'n trio Super Bomberman 3. Yeah. Fi'n good. Yes. Bydd hwnna'n good. Achos, yeah. Bydd hwnna'n good target i gallu wedi chwarae 3 o'r ysgyfres. Oh, the move yn aml dda hefyd. Na ti'n meddwl yr un peth. Yeah. Hey, by the way, beth oedd y mic is di am yn y diwedd? A Mike, wedi mynd am y HyperX podcast. Oh, cool. Yeah. Yr un hyn. Oh, cool. Ei, coch. Yeah. Mae'n troi bant. Oh, nice. So rwy'n gwybod pryd mae'n arno. Faint wnaeth hwnna set ych chi nôl? 110. 110. Yeah. Bit pricey, ond... Ond I suppose ti'n cael y convenience. Yeah, ti'n cael y convenience o USB yn lle gorfod cael USB audio interface a like o lot fwy a cael, yeah. So, yeah. Ie, fi'n credu nes i darllen rhywle, neu rhywbeth popol lan ar YouTube videos, bod na Elgato USB mic newydd dod allan. Yeah. Neu'n dod allan. Ie, fi ddim di... Diod. Ond oedd y headline oedd hwnna bydd y peth nesaf i kind of marchnad yna, achos... I suppose oedd y Blue Yeti oedd y thing oedd pawb, a snowball mics oedd pawb yn sôn am ages. Yeah. Yeah. So fe'n wastad yn meddwl bod nhw'r gorau, mae just... Yeah, no, really good though. Yeah. Yeah. Oh, nice. Oh, wow. Na, rwy'n gwylio fel loads o reviews a popeth. Diolch. Yeah. A rwy'n like, gweld yr, like, a sound quality o'r un hyn yn really good. Ac mae'r aesthetic yn really nice hefyd. Yeah. Yeah, mae'n bwysig, achos ti'n mynd i treulio oriau yn fel defnyddio fe ar gyfer streams a stuff. Mae'n gwerth cael un hapus gyda, you know? A mae'n syni lot gwell na'r mic ar headset. Yeah. A pam ti allan o'r lockdown a ti'n gwahodd, you know, mae fe'n creu'r ambiance yna gyda'r coch. Aros munud, fi jyst eisiau troi mic ymlaen. Set the scene. Wyt ti eisiau swapio fe i'r trydydd un nawr? Yeah, cool. Yeah, ydy'r Game Boy Advance ti cyrraedd, though? Yeah, ond sa'n siŵr os rwy'n mynd i actually stream o fe tro hyn. Na, just in case. Yeah. Fy'n dig, mae'n rhoi pwysau yn ti, a falle bydd yn rhoi ti off actually joy o'r proses. Os mae fe'n neud hwnna, then definitely paid yn stream o fe. Yeah. Y tro diwetha, roedd fe'n mynd oce, ond wedyn roedd fi'n trio cael yr... roedd fi'n trio ffixo'r y switch arno fe. Yeah. Ond roedd fi'n mostly ffixo'r switch, ond roedd fi'n just tipyn bach yn loose, so roedd fi'n troi arno, ond wedyn roedd fi'n ddim yn fel... roedd ti angen fel dal y switch mewn certain way. Ond pryd roedd fi'n trio glanhau y switch, roedd fi'n like, a metal tu mewn yn just dechrau fel crumplo a little bit ar y top switch. So I was like, oh, damn it, okay.
Rhaid yn prynu... Really? Yeah, it's like, mae'n just mynd I prynu, like, little switch newydd I roi mewn, ti'n gallu cael nhw fel 4 pint ar y lain. Ond, yn y proses o fi trio cymryd y switch bant o'r ymamffwrdd, pryd rwy'n fi'n disoldro fe. Rwy'n meddwl efallai rwy'n fi'n just cael y soldering iron rhy uchel, tymheredd. Ond rwy'n fel cymryd I ffwrdd y solder pad ar y ymamffwrdd hefyd. And I was like, oh no, I need that. Oh god. Fi'n probably gallu trysio'r bwrdd gan, like, scratch o mewn i'r like, traces arno fe I gwneud contact newydd, ond... Yeah. Can't be arsed I gwneud hwnna, so... Oes unrhyw un arall yn cael fel audio distortion o'r gêm yma? Mae yn sunny really weird. Ie fel... Dwi'n cael y sŵn ar am y gêm. Okay. Ydy e fod I sunny fel hyn? Start? Na, fi ddim yn siŵr, actually. Fi'n tybio ddim, ond... Just trio fe. Falle bydd e'n ffain. Di pawb yn gallu gwasgu start? Yeah, sorry. Great buddy. Pwysio ar ôl... Oh, there we go. Okay. Oh. Be sy'n digwydd? Oh my gosh, mae cerddoriaeth yma definitely yn werth newid am. Right, pwy sy'n pwy mewn hyn? I ar y chwith gwaelod. Yeah. Pwy di un pink? Fi. A mae Morgan yw'r un... Grey hwnna? O, mae cyfrifiadur mewn y canol o'r ie. Ooh! Mae gen I pink. Sa'n siŵr beth mae ond mae'n cool. Oh! Mae definitely upgrade o cerddoriaeth. Yeah. Pity am fel y distortion thing yna. Dwi'n gwybod pam mae'n neud hwnna. Mae'n sunny okay I fi nawr. Oh, okay. Ish. Oh, falle. Just version fi yan. Oh, hwnna'n lwcus. Ti'n cael, basically, fel bywyd extras ti gyda un o'r... Nice. Ar un win yn Bomberman 3. And... O glywys ti bod yna reif wedi digwydd dros y cyfnod... Wel, mae cwpl o'n nhw wedi digwydd. A bod heddlu wedi mynd yna... Ddim yn gallu stopio fe hyd yn oed achos oedd gymaint o bobl. Mae'r ffarm ti gobeithio Morgan? Na, ddim o'n ffarm fi. I wish. Peth ola fi'n eisiau mynd i'w reif yn hanol pandemic. Na, yn union. Ie, mae hwnna lle dau catch o'r corona, ie. Ie, mae rai pobl jyst fel maen nhw moyn partio. Y can bydd nhw angen just chwarae trwy amser yn reifs nawr yw just dance till you're dead, dead, dead. Oh god. God, y can hwnna. Oh god. Oh! Oh, wow. Ti'n pigo lan y skull eto, ond i'n fel... Just bet. Ie, mae un chwaraewr cyfrifiadur fan hyn hefyd. Ie. Fi'n cochi'r cyfrifiadur, byddai ddim yn hapus. Yoshi rip-off. Oh, ti'n gallu neidio. Hwna'n cool. Ai ti? O, Ie, fi'n credu. Oh man.
Oh! Rwy'n anghofio rwy'n ti'n cael 2 life efo'r peth hwnna. Pwy oedd wedi ennill? Cyfrifiadur yma. Na! Come on, guys. Dyna pity. Cyfrifiadur. Mae cyfrifiadur sy'n y canol. Yeah. Ie. Ond... Mae cyfrifiadur gyntaf, oes tîm... Ah. No! Yes. Hey, pwy yw'r dyn really tal? Mae hwnna'n cool. Mae'n edrych fel 2 waith y size o pawb arall. Yw'r boi tal. Oh, right. Gyda spectol. Ie. Mae fe yn edrych fel proper raver. Oh, sut nes i... Mae'n rhoi fel like 3 lawr. Tri yr un pryd. Rhaid ni gweithio mas sut i'n neud hwnna. No! O, cyfrifiadur. O, fi wedi just cadw fewn. Pa i gadael cyrifiadur ennill? O na! Pwysau. Mae'n lan I ti. Fi'n gwybod. Sut fi'n neidio gyda hwn? I gyda rip-off Yoshi. Oh! Oh! O, sy'n cadw fe, yn cael sy'n canol. Dal mewn. O, fi wedi marw fan hyn. Oh no! Fel i ti marw sy'n rhoi lan. Yn i'n sylweddoli. Hey, da iawn Morgan. Fi'n credu mae wedi kind of cynyddu, mae'r gameplay yn gwell. Oh, wow, edrych ar animation yna. Lot gwell na'r un diwetha. Sa'n quite yn siŵr ar sgrin fi. Oh, mae'n taflu fe yn yr awyr gyda fel trampoline. O, ie. Yeah. Okay, wow. Yeah. Mi cael un mwy game? Yeah, go on. Okay, go for it.
Oh, wow. Yn yr un cerfloriaeth. Yeah. Oh! Ah. No, no, no! Ah! Oh. A dyn nhw wedi dechrau mynd... Ti gorfod dysgu o adre, James, nawr gyda prifysgol? Mae cwrs ti'n cario ymlaen. No, dwi'n gorffen blwyddyn ma nawr. Oh, oh no! Dwi'n mynd nôl mewn September. Oh, wow. Oh. Okay. Ond mae peth yn mynd i fod yn gwahanol. Sa'n siŵr eto, nhw'n changeio learning. Oh, okay. Dwi'n credu hwnna'n dil ar y cyfiadau o mae'r campus ar agor. So, Right. yn weird. Ie, mae'n mynd i fod yn Ond bydd ti yn symud nôl i Aber i byw, ddo? Yeah. Yeah. Okay. Oh! Da iawn. Pretty ennill. Un Pwy pink. yw hwnna? Dwi'n fi. T, James? Yeah, yn credu. Nice. So, not really sure. Dwi'n just spam o buttons achos mae'n gormod o lag ar y game yma. Yeah. Ooh. Da iawn o wain. Right. Oh no! I've won home. Cyfiadau. Idiot, rwy'n idiot, rwy'n absolute idiot. Rwy'n idiot. Yma'r peth gweitha, nes i accidentally try flight mode on o laptop fi, so ni'n disconnected am y game cyfan. A rwy'n ti'n ennill. Nes i just don't know mewn a fi'n cael ei ennill. How many just ddim yn symud, a ni fel, oh, come on, come on. Yna eto, flight mode. Eisiau nhw nhw. Na, pa dim Yoshi? Oh. Ooh, mae'r things yna'n symud. Ie, ti'n cerdded mewn i nhw. Oh, right, okay. O, mae hwnna'n ffordd da o amddiffyn dy hun. Ie. Copi yna. Idiot. My god, Owain, beth ti'n gwneud? Oh, rhaid silly. Oh, rhaid dal byw! Ah! Rhaid dal yn y game! Dal ni ddim wedi dweud unrhyw beth. Riviadur strikes again. Oof, mae'n bugger yn dyw e. You sneak. Oh! Fi'n casau
y goblin o Golden Axe. Dwarf, sorry. Ydy hwnna beth, mae yn? A fi ddim yn gwybod. Mae jyst yn edrych fel y dwarf o Golden Axe i fi, anyway. Ni'n gwybod beth yw gair am dwarf yn Gymraeg? Hobl. Pobl. Hobl bach. Bobl bach. Bobl anna. Oh my god. Cywaed be mae cysgair yn dweud yw dwarf. Go on. Cor neu cor. Cor, dim cor. Cor, rod, neu corach neu corachod. Corachod. Fi wedi clywed corach o'r blaen. Fi ddim wedi clywed y rai eraill. Corach. Oh, na! Ddim eisiau gwybod. Draw game. Oopsie daisy. Dwarf is yw corachedd. Corach. Is, Gweld hwnna? Rwy'n fi just like taflu e. Si, oedd y gêm wedi rhaid crew i ymeiliad, o'n i'n meddwl beth sy'n digwydd. Oh! Rwy'n gallu taflu nhw. Fair. Rwy'n meddwl hwnna beth mae'r power glove yn neud. Rwy'n meddwl taflu nhw nawr, rwy'n mewn y peth hyn. Bo fi mewn yn ardderchog, methu do mas. O, ti'n gallu neidio dros? Yo! James. James? Fi o wain. Fy'n gred, actually, os nhw'n cael dro, achos dwi ddim yn effeithio. Ti'n mynd trouble fynd... Na, ti ddim. Ti'n lygys. Yay! I ennill y cyfres Super Bomberman ar SNES, mae angen fe ennill unwaith eto. Oh, Oh, peth now. O, ni dal gyda siawns, guys, come on. Ni jyst angen curo'r corach yna. Fi'n gallu cael y... Oh, yeah! Yay! Wel an, mae'n cael e. Wel an. Trws ymeiliad. There i fi. O, Ma'r thing yma os ti eisiau fe. O, fi'n siarad do. Mae'n mynd am fi. Yeah. Fi sneaky. oh, ti 'di cael e? Le? Oh! Oh, good. Right, sorry. Iawn, let's go. Let's Oh, go. Oh! Oh, man. Fi'n meddwl sy'n rili dda ddim i dropo bom fyna pan nes i wedi pigo lan o'r anifail. Cadw i trws fi fyna yn dda iawn. Come on, un mwy. Come on, Josh. O, un yn y canol eto. Yes. Yes. Dwi'n meddwl cyfrifiadur yn y canol. Oh. Oh. Ooh, there's just Josh and Morgan nawr.
Gas yn y canol tan mae'r hurry peth yn dod. Oh, come on! O, na! Oh! Hwna'n mor anheg. Hwna'n mor anheg. Oh man, rwy'n meddwl rwy'n ti'n ennill efo yna, Josh. A ti'n rhywbeth tough, nes i dylai di fynd un lan eto sy'n mynd yr un bloc i fi oedd yna. Dyma'n bydd literally yr un olaf. Mae gormod yn ni ar 2 nawr. Dyma fydd e. Noswaith dda o Super Bomberman. O, os rwy'n siarad taflu'n arall at fi fyna. Ie, bloody corach yna. Yeah, come on, boy. He's gotta come to me. O, fi di... O, si bron mes o'n lan. Mae'n 4 sgwad. O, mae'n cael Yoshi fake. Gallu symud. Dwi methu symud. Right, he's gotta come to me. Ti sy'n mynd i aros tan fod e'n redig allan o amser. Ti yn y canol. Yeah, Okay. exactly what it be. Oh. Hwn yn tense. Here we go, come on. Mae fe gyda sgiliau. Really dda. Ydy? O, dyna'n anodd. Woo! Really tense. Oh, Mae 14, 13... Yeah, oh! no! Ah! Mae dal yn byw ddo. Oh my god, mae hwn. Oh my... Oh no! Ah, fi trafod mewn. Oh, gosh. Just ddim yn symud i fi eto. O, bob na ri. Na. O, It's mae hwn yn meddwl, sneaky. literally, dyma'r un olaf. Oh my god. Yn sneaky iawn. Oh my god, dechreuad da, nes i just llafu hun. Right. And yes, come on, Yoshi. Oh. Yes, Cuddy, power-ups galore. Oh, god. Beth yn neud hwnna? Sorry. Pwy- Wain. Yes! Oh no! Wyt ti ar 2 hefyd o? Yeah. Oh, hwn yw'r diwedd then. Oh! Oh na, paid. Oh, ma' hwn yn Oh my diwedd. god! Oh my god, rhywun ennill. Ti'n rhedeg I ffôn y sietio? Oh my god. Oh, mae'n annoying. Mae dyn ni waith yn y bore, Jesus. Yes, come on. Yes. Oh, they keep doing it. No! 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 Yeah! Oh! Super Bomberman.
O'n i ddim yn canolbwyntio ar y wain. O'n i'n canolbwyntio ar Actually, fi'n credu o cyfartaledd y holl gêm mae wnaeth Owen ennill. Oh, man. So, Hwnna'n galed. Yndi, fi'n gytuno. so dyna ni, wrap-up ho. Yeah, roedd hwnna'n Yeah. really good. Okay. Roedd hwnna'n game really dda, series o games. Really Yeah. hoffi hwnna. Rwy'n byth wedi chwarae Bomberman o flaen. Wel, os ti'n dda, fi feddwl bod ti'n mynd i chwarae fe blaen. Fair play. Ah, Yeah. yeah. Oh, please, mynd off a screen yma, though, for God's sake. Oh, roedd hwnna'n really hwyl. Very good. Yeah. O, diolch i pawb sydd wedi gwylio'r stream. Yeah, bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Hwyl. Iawn. Hwyl. Ta-bow.